Jak to możliwe? Jak to możliwe, że chodzę po wodzie? Czy to cheat? Czy to pokemonowy Jezus? Nie! To prawdziwa woda. Dawid, jak się czujesz? Super! Panie kapitanie, Dobrze. czy zatoniemy? Zatoniemy. Cała naprzód, ster lewo na burt. Wpływamy do Wisły. Tutaj Ja Pidgeot nie lubię przy takiej pamięci pływać. prawie zatonął. Źle mi się to kojarzy. Dramatycznie wręcz. Są oczywiście fotoreportaż, jest tutaj robiony. A jak on powiedział, że nie można do Zaboje wyjeżdżać? Zaboje biało mnie. Ja myślę, że Jajardos zaraz nam wywróci łódź. Tak? Jest opcja. Ej, ale co, jakie są jeszcze wody? Jakiegoś Squirtla bym tu znalazł? Nie no, może Magikarp. Oczywiście co, kapitan, nie masz czapeczki, niestety, ale na wodzie coś, na wodzie. Wszyscy bez kapoków. Jak się wydupcymy, to poginiemy. Ja już wam pokazuję. To jest taki specjalny lur. Oni przyciągają tam wodne Pokemony. Dokładnie. To jest wodny lód. Trzeba na głębie wypłynąć. Nie no, oni płynęli też można tam. Musi być. Dobra, to żeby nie było, że tutaj żadnych Pokemonów oczywiście nie ma, to ja może tutaj strzelę jakąś ewolucję taką dziką. Wodnego Pokemona, no. No nie wiem, no nie mam biudący. Tam płyną też łowcy. Tam są łowcy foksów. Widać z harpunami. No. Gotowi do akcji. Ty, co ty to robisz? Kurde. Panie szefie, kolybie. Szefie! Proszę nie kolybać. Mogło być tak, że on gdzieś przy brzegu tutaj, wiesz. Tam w tych chaszczach pewnie jest schowany. Patrz, tutaj jest jakiś wędkarz. Aha! Tutaj jest wędkarz. Patrząc Tak. na chmury, to zaraz będą sceny jak z tego filmu Gniew Oceanu. Panie kapitanie, czy my damy radę? Nie damy rady. Kurde, to szkoda no. Za białą boją pewnie są super rzadkie Pokemony, a my żeśmy nie zapłacili wystarczająco, żeby je łapać. No, boja się. Kolybie! Kuwa! To ja na środku siadam. O! Ja teraz jadę, patrzcie. To problem jest następujący. Nie ma Pokemonów. I za co ja płacę? No nie ma, ani jednego nie ma. Ty, ale tam Tam się pewnie kryją. będę normalnie O, jabłko! na środku. To może być 2 km. Że będziemy wiosłować. A to jest tak, że się Macie kończy wiosła? paliwo i potem trzeba samemu dopłynąć. Trzeba wiosłować. Potem trzeba kartę No to my tabletami będziemy wiosłować. To coś trzeba Macie zrobić. awarii. Jajko się wykluwa, panie. Co ty gadasz? To będzie mocno upośledzone. Z reumatyką od razu. Nie, no, tam właśnie wszystko jest. W ogóle warto zwrócić uwagę na nietypowy bardzo kształt kanału. Bo proszę właśnie spojrzeć na kanał. No jest on specyficzny. Bardzo specyficzny. No to jest ten słynny zielony mosteczek, ugina się i tak dalej, nie? To jest skomplikowany manewr. Dzieci, nie róbcie tego w domu. Ale to porobiłem. Mistrzowsko. Za to powinien Sajdak się wykazać. Zaraz będę wymiotował. O, Panie kapitanie, czy my damy radę? czekaj. Może wejdziecie na 1,5. Będziemy mieli żarło. Ej ludzie, bo to jest ciekawe. To ja wam pokażę, o co chodzi. Jest, do końca jest 2 minuty 38. Musimy tam... To letko. 2 minuty 35. Musimy tam być. No nie wiem, czy dam radę, No, Mikołaju. no najwyżej dopłyniemy w pław. Widzicie? Są też metody ekologiczne. No to nie wiem, na basenie. Ale przygoda wyborowa. Dawajcie, wolniej. Jest.